Manipur Da Bsem Cohsem की Makhada Leiriba Lannai Amasung Leingakki Mahei-Tamphamsang Khudingda CHATNAHANNABA drug education AMADI drug use prevention की MATANGDA class 5 तगी 12 FAOBAGI curriculum AMADI syllabus PUTHOK-TUNA LAIRIK OINA FANGHALLABA MATUNDA ATHUBADA MAHEIROISINGDA TAGI HAIBA WAPHAM ASIGA MARI LEINANA MSF BISHNUPUR district committee की MAIKEIDAGI AYEEBA-CHE district ASIGI zonal education officer da PISHANKHRE HAIRI HAIRIBA चेरोल अदुदा जेडीओ ना वाफम असी मरुइना लौबिदुना जेडीओ की थाकता थौदांग लौबियु लोइना डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दा एमएसएफ की वाफम असी अथुबदा माहिरोइ अमदी लेपाक मियांगी याइफनबगिदमक्ता वाखलोदा थबक्ता ओंथोकपिनब तक्सिबियु हाइबा वाफम याउरी लोइना एमएसएफ बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी की माइकेदिगी थमलिबा वाफम असी ताशिनदना खंगशिनदना तुमिना लैथोकलबदी डिस्ट्रिक्ट असी दा लैरिबा स्कूल पुंबदगी माहिरोइसिंग ओइबा अकन इहौ लाकनी हाइना Mahiroi lub asigi MAIKEIDAGI khangalakli drug HAIRI kari na khunjaram da wong pang sida masuti drug ki chaithena chapina chongwa chaithena ti na la ne so khinu na khanu wa pam masima khanu wa pam MSF na 2020 dagi ekoi no kaba drug khadibasi drug use prevention campaign Yunani chana tongan ba mafam sinda seminar convent talk amadi poster campaign amadi Leiriba school university amadi college school laga drug ki mayukta badri chak ki basu leijakhe lona MSM sibamaru na thamjani na wafam di Bsem amadi Cohsem ki Makhada Leiriba Lannai amadi Leingakki Mahei-Tamphamsang class 5 to class 12 FAOBA drug education AMADI drug use prevention campaign da LEINANA AMADI syllabus PUTHOK-TUNA LAIRIK OINA FANGHALLABA MATUNDA ATHUBADA MAHEIROISINGDA TAMBA FANGHALLABA CHEROL AMASUNG BISHNUPUR district ki JDO da koina pisin jatay nasima JDO madanasu isagi tawdraga yadagai tawdang ni khanbiraga lebak ni tungi khanbiraga education as da Cohsem binaba MSF ki MAIKEIDAGI rimot su thamjani lena haijariba MSF Bishnupur district na haijariba wafam asi karibumba thabakta onthokpiraktabuna tasinadana khangsanadana leiba tarabadi Bishnupur district asigi MAHEIROISINGDA loina akanba ihona changsalakani haibase JDO amadi